hai kamanahin penithan lan alang itumpen ni lipan ni nang select on pot ilaling kan chelo iglo asi kerang dia ni itum daga harakat tumsi kiti po asi non pom bang ke awak lo harakat konstitusi ada tundang non bang ke kisung ke boy bang ke padu thek dak lo nalo so government lo asi sa non bang ke itum ladak bipul bhut pen itum ke kaudom non nili karjapon ke lage dok moka ai chilong se arjapon lo ini nili karjapon la bangke dak harohat LIC pen bangke dak Indian Alliance atumpen dak Sonjit Teron fansi candidate dakton pusi nilitum arjulong pen dak adim nanghum rilo lapen Sonjit Teron stame alang livang bomlo pusi tum birtalong pon la sila soputhak harohat LIC arat atumhan la soputhak ethithini nilin pen karjupon fansi karbyang news pen bori pon pol la soputhak lapu alang li phanle arjupon nang dak kongres atum lapen non Chelsea tum Alliance dopon la soputhak nang li kan ning non makin iltum ning chethe public lo iltum la Mohamaya Mondol Congress committee nili ke vice president lo nilmen khorsing taram la sing nili ning chethe pik la non Frank Kewangjong la so MLA election la bang soputhak long bang niltum Sonjit Teron se havek bu busnil ning chethe lo athemane litum non la alliance group la bangso kam claim ke dam nilitum me pik sonje theklo la sinin tum ning chethe pik lo inte alang li kwana bhut pen si ke hai ponji angring don non pen nang li ning chethe la sobang ke nilinon makin nang lituma fa la pon klarda pachini secretary thai sitam he nilitum ke claim dam nilitum nilining ka chethe teng pen polote mane highway pu busunil tum ning chethe lo Jorolo alang ni pangstame lapu ni tum pangstame karjupon pangsi nilihin ten bor ipon po karbyang long news pen la se alang nitum kopi aningarlo alam kopi si alang nitum cepak lang kon ma Sonjit Teron phan alang nitum tiket ingwai pon lo la si la soputhak nanglin pen pisi ningje pon nilitum peni nilingarong pik nilitum Kongres pen Sonjit Teron nalang li tiket kelong la si pini tum welcome aphan nilitum Mahila Mohamaya Mondol Mahila Kongres do anfu tameni litum nilingarong piglo alang li Sonjit Teron aphan non boy MLA election bangke ke pahai dunjia phanse nilitum jo ana Mahila pusamme sitong lo alang li phan pini poho ma pen karda ge phan nilitum kado kavita dadak kang hong lo nang litum bangkona abang kubang pisi cetong pon lo pini kang tum karne pini nilitum kang tum karne long suri amuluk senil tum daka cetong lo lasi nilitum la tubar shooting pustame nilitum amulit amsi non kang tum karne phan dan kelo non dak nang leg po nilitum Mohamaya Mondol official long tame nang kele po lasi nilitum nil ceparong pen pini slogan pustame nilitum Sonjit Teron phansi nilitum haitang lo pusin nilitum nilining thepon neglo Rolo la se lapus kami kongres ai long lead lapen Sonjit Teron long lead pusia alang nitum dak hangtaram pon lo non dok muka chilong alang nitum kang tum karne pon panse alang ni bor ipolo hola candidates kami wang lo hola pu Sonjit Teron kami ke kongres ai apen dak harokat LIC long alang ni ning chethe klong dan alang ni tiket cepalong lo la so aputhak alang ni daga kangthum karni aja mega alang ni deng pon bom lo la se alang ni lapus kami benango amuluga aphais kami alang ni cetong kon la se militum perang ke ahin den karjupon bang kami boriban ko sar nangin dan pisipu ini lagi tengsi ke lain lo apini ani itum high command itum screening committee Priyanka Gandhi lapen halami itum PCC president Gaurav Gogoi ke hai lapen itum da proton intisar lapen kadu kawi high command ani lagi tengsi nilipan high command ahin penithan lan alang itum pen nilipan apini nang select on pot ilaling kan chelo iglo asi kerang dia ni itum datang klaim itu hai dulu lah masih pini ni than tengsi bang pini itu welcome program lah masih welcome programnya tapi kalau itu makan menjusan saya pini itu lah pangceng konik pot
tungla campaign bang nang ni kon बहुतเป็นสิเชพายปน lagi non itum rap kega harakat arab tum si kiti ko si non pom bang ka hok lo harakat konstitusi arab tundang non bang ke kisung ke boy bang ke padu thek dak lo no so government lo si sa non pom bang ke itum ladak bipul bhut pen itum ke haji ang ring do lalu ni bui kan ke Betul sir, lasi Sanjit Teron pans kami alang ni klar dapen na than pon tek ko lasi karbiang long news kilang aradan pans kami nilin pelan si lamthe pachini polo lasi kargom kaduk kawe pans kami kargom